أما الأسوة بغيره إذا خالفه فهو الأسوة السيئة. In laung niya paningud-singud, apa, parugaing, dayn ha bayta' sin Rasul atawa pa kakahinang sin Rasul, apabila kaw sumulang pa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, siya na ini pagtawagun paningud-ningud mangi'. إن الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه، مصطفى صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Puas sin kapudji pa Allahu Jalla wa Ula, sarta' salawat iban salam pa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Biya' na sin sambat ikadji', amu in topic sin kita dum ini, amu in hisuwi-suwi sin kita biiznillah. Amuna in kawajiban sin Muslim pa Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. In suwi-suwi ini manga palanggungan namu' ha agama Islam. Suwi-suwi dayn kan Imam Ad-Da'watu Al-Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman At-Taimi. Siyabbut niya ha kitab niya Al-Usulu Thalatha. Amu in panagnaan upat mas'ala, siyabbut niya ha kitab niya. In hikaruwa, amuna in tu mas'ala. Na in tu mas'ala ini, sabbutun ta amu in hambuuk dayn kanila. Sabab di' natu' ra ini masabbut katan, sabab sin waktu sin kita biya' sin sambat tiyu'-tiyu' ra. Laung sin Sheikh ini, Muhammadun ibn Abdul Wahhab, amu in kiyahukawan sin kuntara sin sunnah. Sabab hi Muhammad ibn Abdul Wahhab, Allamatut Tawhid. Laung niya, اعلم رحمك الله أنه يجب على كل مسلم ومسلمة تعلم هذه الثلاث مسائل والعمل بهن. Laung hi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, اعلم رحمك الله. Ingata, ya kaw kiyaulungan sin Allah. In maksud, panginduwaa sin Sheikh ha manga sila dumungug sin kabtangan niya. Kiyaiingatan sin kitaniyu in katan piyapanjari sin Allahu Jalla wa Ula na awn di ha lawm sin dunya, in sila ini langkum ha rahmat sin Allahu Jalla wa Ula. Biya' sin ha bayta' sin Tuhan ha Suratul Fatiha. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. Kalima Ar-Rahman, laung sin manga sila mufassirin atawa mufassirun, unu in bayta' nila, رحمة واسعة في الدنيا, naam. Rahmat sin Allahu Jalla wa Ula ha manga makhluk niya di ha lawm sin dunya. Sibu' da in makhluk yan, piyapanjari sin Allahu Jalla wa Ula. Mushrik, kafir, atawa kan mu'min, in sila yan kiyaulungan sin Allahu Jalla wa Ula. Sa' rahmat sin Allahu Jalla wa Ula, ulung sin Tuhan, tumubtub da di ha dunya pa manga sila kuffar, in rahmat, in ulung sin Allahu Jalla wa Ala pa manga sila bariman di ha dunya, dagpak pa adlaw akhirat biiznillah. Idhan, laung hi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, أنه يجب على كل مسلم ومسلمة. Wajib pa katan Muslim, sibu' da usug iban sin babai, in umingat sin tū mas'ala ini, والعمل بهن, sarta' baugbugan niya siya. In panagnaan, laung sin Sheikh, الأولى أن الله خلقنا ورزقنا ولم يتركنا هملا، بل أرسل إلينا رسولا، فمن أطاعه دخل الجنة، ومن عصاه دخل النار. أن الله, bunnal tuud in Allahu Jalla wa Ala خلقنا. Bunnal tuud in Allahu Jalla wa Ala piyapanjari kitaniyu sin Tuhan natu'. Mattan. Sa' awn pa sambil pa jaman sin kita dayn ha manga bangsa sin manusiya' di' kumahagad in sila piyapanjari sin Allahu Jalla wa Ala. Sambil pa bihaun, hisiyu manga pagtawagun sin kaulamaan sin kita, ad-Dahriyah. Di' sila kumahagad sin in sila awn nagpapanjari kanila. Sabab laung niya, in kitaniyu naawn na sadja magad-magad ha kaawn sin dunya. Na laung sin Allahu Jalla wa Ala, ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين. Amu ini in jawab sin Allahu Jalla wa Ala pa manga sila umiyan, wayruun in Tuhan nagpapanjari ha manga bangsa manusiya' iban sin manga makhlukat di ha dunya. Laung sin Allahu Jalla wa Ala, bunnal tuud piyapanjari namu' in bangsa manusiya' dayn ha ginisan sin lupa'. Hangkan kakitaan mu in manusiya' awn niya biya' manga maputi'. Sabab sin in dagbus sin lupa' gindaginis. Awn na biya' sin lupa' maitum. Piyapanjari in bangsa manusiya'. Bima'na ha ayatan ini in maksud sin Allahu Jalla wa Ala, piyaingat kātu'niyu in kapapanjari sin Allahu Jalla wa Ala ha bangsa manusiya', panagnaan piyapanjari niya Adam alayhi salatu wassalam, iyaddun dayn ha ginisan sin lupa'. Amu yadtu in maksud sin Allahu Jalla wa Ala. Pag'ubus laung sin Tuhan in kapapanjari niya ha bangsa manusiya', ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. Yari amu in pagpapanjari na sin Allahu Jalla wa Ala ha lawm sin rahim sin ina' sin manusiya'. Pag'ubus laung sin Tuhan, piyapanjari namu' nutfah. In nutfah, tubig sin usug iban sin tubig sin babai naghahambuuk atawa maghambuuk. Pag'ubus sin 4 adlaw, biya' sin kiyariwayat sin Rasul sallallahu alayhi, kiyariwayat hi Abdullah bin Mas'ud dayn ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Pag'ubus sin nutfah, pagpuas sin 4 adlaw, laung sin Allahu Jalla wa Ala, ثم خلقنا النطفة علقة. Pag'ubus sin 4 adlaw, papanjarihun na isab sin Allahu Jalla wa Ala in bangsa manusiya' sin alaqah. In alaqah, simusud na in dugu'. Dayn ha tubig puti', simud na in dugu'. Alaqah. فخلقنا العلقة مضغة. Pag'ubus, pagpapanjari sin Allahu Jalla wa Ala sin alaqah, mudghah. In mudghah, naglalamud na in dugu' iban sin unud. Laung sin Allahu Jalla wa Ala, فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. Laung sin Tuhan natu' Rabbul Alamin, pag'ubus namu' piyapanjari mudghah, awn na unud niya, ampa namu' butangan sin idham. Idham. Bukug. In bukug yaun sin lahma. ثم أنشأناه خلقا آخر. Pag'ubus, papanjarihun na isab kitaniyu sin Allahu Jalla wa Ala sin dugaing, bima'na pag'ubus ha lawm sin rahim, di na isab ha dunya. فتبارك الله أحسن الخالقين. Sanglit pa Allahu Jalla wa Ala sin dayaw, sin ingat niya ha pagpapanjari sin bangsa manusiya'. Pag'ubus laung sin Tuhan, ثم إنكم بعد ذلك لميتون. Pag'ubus mu ha alam sin dunya, muwi' da kaw pa adlaw, muwi' da kaw, mapatay da kaw, amu in maksud sin Allahu Jalla wa Ala. Idhan laung hi Shaykh Muhammad bin Abdul Wahhab, أن الله خلقنا ورزقنا. Damikkiyan, rijikian kitaniyu sin Allahu Jalla wa Ala. Piyapanjari kaw sin Tuhan, sarta' rijikian pa kaw. In pagrijiki sin Allahu Jalla wa Ala, pagpuas mu, papanjarihun sin Allahu Jalla wa Ala sin mudghah. Biya' sin kiyariwayat hi Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu. Bayta' niya, حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق. In Allahu Jalla wa Ala as-Sadiq, in Rasul sallallahu alayhi wasallam as-Sadiqu wal Masduq. As-Sadiq, bang siya mamichara in ginhawa-baran niya yaun, wayruun dayn ha manga bichara illa bunnal. Wal Masduq, damikkiyan wayruun dayn ha manga siwi-siwi niya, amu in bichara sin Rasul, illa in katan bunnal. Sipat hi Abdullah bin Mas'ud in Rasul sallallahu alayhi wasallam as-Sadiqu wal Masduq. Amu in, إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يرسل إليه الملك. Di ha ini, ثم يرسل إليه الملك. Pagpuas na sin mudghah, papanjarihun na in bangsa manusiya', mawn na in malaikat, malaikat. Unu in hinang niya, فينفخ فيه الروح. ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح. Manaug in malaikat dayn ha idin sin Allahu Jalla wa Ala, ampa sila huyupan sin nyawalihan. يؤمر بأربع كلمات. Pag'ubus siya in manusiya' butangan sin nyawalihan, ampa hisulat kaniya in upat parkala'. بكتب رزقه. Di ha ini, siyulat na sin Allahu Jalla wa Ala in rijiki' mu, dayn ha kaguwa' mu ha lawm, dayn ha lawm sin tiyan mu yaun, paguwa' kaw sin dunya sambil abutan kaw sin kamatay, in rijiki' mu tiyutupung-tupung na. Na laung hi Shaykh Muhammad bin Abdul Wahhab, piyapanjari kaw sin Allahu Jalla wa Ala, rijikian kaw, ولم يتركنا هملا. Sarta' wayruun kitaniyu piyasaran sin Allahu Jalla wa Ala هملا. Way kitaniyu piyasaran sin Allahu Jalla wa Ala. بل, sa', بل أرسل إلينا رسولا. Sa', laung hi Shaykh Muhammad bin Abdul Wahhab, piyarahan kitaniyu sin Allahu Jalla wa Ala Rasul. In Rasul, in sila ini mabiya' siya hantang sin mastal mu bang kaw nag-iiskul-iskul. Bang laung sin mastal mu, bima'na, subay mu agarun in hindu' sin mastal mu. Bang laung sin mastal mu, 1 plus 1 equals 2. Atawa, naam. Sa' laung mu, 1 plus 1 is 0. So, bima'na di' kaw magad ha bayta' sin mastal mu. Atawa laung mu, 1 plus 1 is 3. Di' kaw magad ha bayta' sin mastal mu. Di' kaw magad ha kasabunnalan. Atawa nag-ikhtira' kaw. Laung mu, 1 plus 1, bukun san laung mu bihan 2. Sa' subay siya 1 divided by 1. Insya Allah, hipatarrang ta bang unu ini. Na bihadtu da in hantang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, biya' siya sin mastal ini. In Rasul sallallahu alayhi wasallam, فمن أطاعه دخل الجنة ومن عصاه دخل النار. In Rasul sallallahu alayhi wasallam, manga palanggungan namu' ha agama Islam, piyara sin Allahu Jalla wa Ala, suntuan sin bangsa manusiya' ha pag-ibadatan pa Allahu Jalla wa Ala. Ha bayta' sin Allahu Jalla wa Ala, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Bunnal tuud, maawn duun kaniyu in Rasul. Uswatun. Unu in maana sin uswa? Laung hi Imam Al-Baghawi ha kitab niya At-Tafsir, in maana sin uswa, qudwatun. Uswatun hasanah, qudwatun salihah. In maana sin qudwa, al-iqtida'. Paninguran sin kita, sin kakahinang, ha pag-ibadatan mawn pa Allahu Jalla wa Ala. In uswatun hasanah. Laung hi Imam As-Sa'di, hi Sheikh Allamatus Sa'di, ha kitab niya Tafsir, in uswatun hasanah naw'an. In maana sin uswa laung niya naw'an. أسوة حسنة وأسوة سيئة. فالأسوة الحسنة في الرسول صلى الله عليه وسلم. In uswatun hasanah laung, in uswa laung hi Sheikh As-Sa'di rahimahullah, duwa. Uswa, paninguran mu, amu in singud marayaw, iban sin singud mangi'. In singud-singud marayaw, laung niya, amuna paningud-singud mu pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Biya' sin bayta' sin manga sila kuffarul Quraysh nakauna. Ha waktu in Rasul sallallahu alayhi wasallam nanawag-tawag kanila. Unu in bayta', nanawag-tawag in Rasul sallallahu alayhi wasallam in papagtaassihun, in papagtaatun, in pasunurun sila ha bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in sambung sin manga kuffar, إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون. Unu in sambung sin manga sila kuffar, bunnal tuud in kami in ibadat in hihinang namu' ini, kiyabakan namu' dayn ha manga kamaasan namu'. Kiyabakan namu' dayn ha manga kamaasan namu'. Sarta' unu pa in bayta' nila, in kami ini, وإنا على آثارهم, in sila yaun ummat da isab, in sila yaun laung ta magtatag-ipun da isab pa Allahu Jalla wa Ala. Bima'na in sila ini manga muhtadun da isab. Na unu in hinang nila, وإنا على آثارهم لمهتدون. Unu in bayta' sin manga sila, bunnal tuud laung niya in manga athar nila sisinguran namu' ini, damikkiyan hidayat da isab ini. Idhan, in kawajiban sin Muslim pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, magtaat kaniya. Magtaat. Bima'na magad pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Unu, in panagnaan, kawajiban ha Muslim pa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, magtaat kaniya. Bima'na magad ha biyayta' niya. Allahu Jalla wa Ala. In umiyan. Ampa in pagtaat pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, hambuuk siya ini rukun ha pagtaat pa Allahu Jalla wa Ala. Bima'na, limbang sin pagtaat pa Allahu Ta'ala. Limbang. Bima'na, bang kaw magtaat pa Tuhan, di' kaw magtaat pa Rasul, di' taymaun sin Tuhan in pagtaat mu kaniya. Na biya' diin na bang kaw magtaat pa Rasul, sa' di' kaw magtaat pa Allahu Jalla wa Ala. Labi na tuud di' taymaun. Idhan, in pagtaat pa Allahu Ta'ala ruknun. Rukun siya, amu in hikatayma' in taat mu pa Allahu Jalla wa Ala. Ha bayta' sin Tuhan, ومن يطع الرسول فقد أطاع الله. Hisiyu-siyu magtaat, pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, in siya yan nakapagtaat na pa Allahu Jalla wa Ala. Yadtu in panagnaan. Ingatun natu'. In panagnaan, rukun siya sin pagtaat pa Allahu Jalla wa Ala. In hikaruwa, kawajiban sin Muslim pa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amuna in pagtaat, naam, in pagtaat pa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, in siya ini sharat siya hikatayma' sin ibadat mu. In panagnaan rukun, in hikaruwa, sharat siya hikatayma' sin ibadat mu. In sharat hikatayma' sin ibadat sin manusiya'. Tu. In panagnaan al-iman. In hikaruwa al-ikhlas. In hikatu al-mutaba'ah. Al-iman, bima'na subay kaw kimahagad pa Allahu Jalla wa Ala, subay kaw Muslim. Bang in manusiya' yan kafir, sa' bang siya tumunay sin ibadat, ikhlas pa Allahu Jalla wa Ala. Laung ta miyamagad na siya. Biya' sin kamatauran manga dugaing agama. Laung niya magpuasa aku, ha karna' sin Tuhan, sa' wala' siya nagshahada. Miyagad siya ha sunnat sin Rasul. Sa' wala' siya nag-iiman. Bima'na kafir siya. Taymaun sin Tuhan in ibadat niya, in jawab di'. In hikaruwa al-ikhlas. Bisan kaw nag-iiman na pa Allahu Jalla wa Ala. In al-ikhlas, subay maig di' in ar-riya' wa sum'ah. Bisan kaw nag-iiman pa Allahu Jalla wa Ala. Sa' in ibadat mu yan, awn duun nakasud hipagpakita-kita mu pa pagkahi mu. Bima'na bukun ikhlas. Sa' laung mu nag-iman aku pa Allahu Jalla wa Ala. Damikkiyan miyamagad aku ha bayta' sin Rasul. Sa' bukun siya ikhlas pa Allahu Jalla wa Ala. Nakalamud di' in ar-riya' atawa kan as-sum'ah. Hipagpakita' atawa hipagparungug-dungug. Ha supaya lumaggu' in pagkatau mu ha bangsa sin manusiya'. Di' da isab taymaun sin Allahu Jalla wa Ala in ibadat mu. In hikatu, al-mutaba'ah. In pagmutaba'ah ha biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Biya' sin biyayta' hi Khadijah radiyallahu anha. من أحدث في أمرنا أو من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Hisiyu-siyu maghinang sin kakahinang, amu in bukun na dayn kāmu', bima'na bukun na kakahinang biyayta' sin Rasul, atawa hindu' sin Rasul, فهو رد. In siya yan di' siya taymaun. Ay mardud, لا يقبل. Di' siya taymaun. Damikkiyan ha bayta' sin Tuhan, فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Hisiyu-siyu mag-angan-angan hipagbak niya in Tuhan niya, فليعمل عملا صالحا. Subay siya huminang sin hinang marayaw. Laung sin manga sila mufassirun, in ma'na sin فليعمل عملا صالحا, subay kaw magad ha bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. In hikatu niya, bang kaw nagtataat pa Allahu, pa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mahasil mu in mahabba sin Allahu Jalla wa Ala iban rahmat niya. Bima'na in manga manusiya' di' magtaat pa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sabbutun ta ra in manga sila amu in di' magtaat pa Allahu Jalla wa Ala, insya Allah bang abutan sin waktu. Bima'na bang kaw di' magtaat pa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, di' kaw lasahun sin Tuhan, di' da isab in Allahu Jalla wa Ala dumihil kaymu rahmat. Ha bayta' sin Allahu Jalla wa Ala. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. Pamungan ya Muhammad. إن كنتم, bang in kaawnan niyu yan, malasa pa Allahu Jalla wa Ala, فاتبعوني. فاتبعوني. Agad kamu kāku'. Bima'na pagtaat kamu kāku' pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, bang in manusiya' yan nagtataat na pa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, unu in bunga sin pagtaat mu yan, laung sin Tuhan, يحببكم الله. Kalasahan na kamu sin Tuhan. So, in maksud sin ayat, bang kaw di' magtaat pa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sibu' da huminang kaw sulang atawa maghinang-hinang kaw sin kakahinang wala' nahinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, di' kaw kalasahan sin Tuhan. ويغفر لكم ذنوبكم. Damikkiyan, in bunga sin pagtaat pa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ampunun kaymu sin Tuhan mu in pardusahan mu. Sabab in Allahu Jalla wa Ala, والله غفور رحيم. Damikkiyan in pagtaat pa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sin in pagtaat ini kawajiban kātu'niyu, in hambuuk dayn ha manga bunga sin pagtaat pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, kawakan mu di in limu' sin pag-iman. Ha bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, dayn kan Anas, laung niya, عن النبي صلى الله عليه وسلم: ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان. Tu pakaradjaan amu in kawakan mu duun in limu' sin pag-iman. أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. In panagnaan niya amu in maawn in Allahu Jalla wa Ala iban sin Rasul niya أحب إليه, labi in kalasahan niya. In yari bunga sin paglasa pa Rasul sallallahu alayhi wasallam iban sin pagtaat kaniya, مما سواهما, marugaing dayn kanila duwa. So, bima'na, bang mu pagtaatan in Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, kalasahan kaw sin Tuhan, sarta' kawakan mu in limu' sin pag-iman pa Allahu Jalla wa Ala. In hadith ini hadithun sahih, kawakan niyu ha manga kutubus sihah, iban sin sunan, iban sin dugaing pa dayn ha manga kakitab-kitaban al-hadith. Amu yaun in panagnaan dayn ha manga kawajiban sin muslimin, amuna in magtaat pa Allah, pa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Biya' sin biyayta' hi Shaykh Muhammad ibn Abdul Wahhab. فمن أطاعه دخل الجنة. Hisiyu-siyu magtaat pa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, makasud siya surga'. ومن عصاه, hisiyu-siyu magmaksiyat kaniya. Magmaksiyat pa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Biya' diin in hantang sin pagmaksiyat pa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. In pagmaksiyat pa Rasulullah, ingatun natu', in متابعة لسنة رسول الله ibadat. In pangagad mu ha sunnat sin Rasul, in yan ibadat. Biya' da sin hantang dayn ha manga anwa' sin ibadat, biya' sin pagtawhid atawa pag-iman. In pag-iman, in siya ini ibadat. Bang kaw di' mag-iman pa Allahu Jalla wa Ala, bima'na nakapagmaksiyat kaw. Bang kaw makapagmaksiyat, in ngan sin maksiyat yaun, kufrun. Kufur. In ibadat al-iman, in maksiyat al-kufur. Damikkiyan in mutaba'atu li Rasulillahi, in ini ibadat. In maksiyat pa Rasulullah, amu in di' kaw magtaat kaniya, in ngan sin maksiyat yan, al-ibtida'. Bima'na pag-ibtida'. Paghinang ha wala' nahinang sin Rasul. Ampa in pagmaksiyat pa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mawn siya ha tungkaginis. Nasabbut ta na ini ha manga kaibanan muhadara. In panagnaan, amu in awn na biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam sa' kulangan mu siya. Awn na biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in hantang sin pag-ibadat bihaini, sa' kulangan mu siya. Bima'na kulangan mu in ibadat yan. Hisiyu sila ini? Sila ini manga tau lisuan. Amu in biya' sin biyayta' sin Rasul, biya' sin biyayta' sin Allahu Jalla wa Ala. وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. Bang sila tumindug sin sambahayang, in tindug nila yan kalisu. يراءون الناس. In tindug nila yan hipagpakita-kita sadja pa manga manusiya'. Biya' diin in hantang niya. In Rasul sallallahu alayhi wasallam, in Allahu Jalla wa Ala, siyara' niya in sambahayang kātu'niyu. Tiyapsil sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in pagsambahayang, biya' kiyariwayat hi Aisha radiyallahu anha, subay siya awn tuma'nina. Na in manga sila tau lisuan, tiyawag ini sin manga sahabiyun jalil, manga munafiqun, bang sila sumambahayang, masapat pa dayn ha manuk. Sulisuan. Biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bang kaw sumambahayang subay siya awn tuma'nina. Biya' sin biyayta' sin Aisha radiyallahu anha, in Rasul sallallahu alayhi wasallam, di' siya sumujud حتى تطمئن راكعا. Di' siya rumuku' atawa kan tumaas dayn ha ruku' niya, bang di' pa makapagtuma'nina. Di' pa humungput dayn ha ruku' niya. Damikkiyan ha sujud niya. Sa' in munapik kulangan niya in ibadat biyayta' sin Rasul ini. Mag-ibadat masapat pa dayn ha kidlat. So in yan maksiyat pa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Damikkiyan in hikaruwa maksiyat pa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, الزيادة في العمل. Magganap kaw ha pag-ibadatan. Amu in biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, biya' ini hantang, sa' laung mu, ganap-ganapan, tabiya' kulang. Atawa awn dayn ha manga biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Laung niya, biya' sin manga sila mubtadi'un, amu in piyaglalanggal sin kita di ha lawm sin Zamboanga. Biya' sin pagtapsir nila atawa kan pagmaana nila, pagmaksud nila ha bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Laung niya, hisiyu-siyu mangayu' kaampunan, bima'na mag-istighfar pa Allahu Jalla wa Ala, ampunun kaniya in pardusahan niya. In yari jukup in maana niya, biya' sin biyayta' sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ha manga ahadith kiyariwayat atawa kiyabayta'. Biya' sin hadithun qudsi, لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ولا أبالي. Biya' sin biyayta' sin Tuhan, bisan pa umabut in pardusahan mu yan mawn pa pinakahataas, pa pinakahataas sin langit, ampa kaw mangayu' kāku', laung sin Tuhan, kaampunan, ampunun ta ra kaw. ولا أبالي, in manga dusa nahinang mu yaun, pasaran ku na, di' ku na siya hisabun. Na bunnal in bayta' ini. Sa' magpalawi sila ha bayta' sin Rasul. Laung sin Rasul, ampunun in manusiya' mangayu' pa Allahu Jalla wa Ala kaampunan. Na laung sin manga sila mubtadi'un, bang kaw mangayu' pa Allahu Jalla wa Ala kaampunan, ampunun sin Tuhan in pardusahan mu, malapay in pangdaig bay mu. Bima'na, malapay in pangdaig bay mu. Ampunun mayan sin Allahu Jalla wa Ala in pardusahan mu. Wayruun na dayn ha manga dusa ha lawm sin ginhawa-baran mu atawa dayn ha manga kakahinang mu, in pangdaig bay mu yaun, malapay ra siya ampunun sin Tuhan. Awn baha' hadith kabakan niyu bihadtu? In jawab way. Idhan, nagpalabi in manga mubtadi'un ha pagbichara ha bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na bitbit pamamarahi in ampunun laung niya in pangdaig bay mu. Sa' bang iyampun na in ginhawa-baran mu, iyampun na in pangdaig bay mu, lumatun pa in kaampunan sin Tuhan, mawn pa daig, mawn pa daig sin daig sin bay mu. Matali mu, makapangannal kaw, Tuhan. Di' na aku mag-ibadat, dumun na sadja aku ha daig sin tau nag-iistighfar. Sabab sin malapay ra aku kadji sin kaampunan. Magpalawi. Na in ini maksiyat pa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Damikkiyan, dayn ha manga sila magpalawi. Manga aqida as-sufiyya. Manga sufi. In pagpalabi nila ha pag-ibadat, biya' na sin pagtahlil. Bang kaw laung niya mag-la ilaha illallah, kabakan mu in Tuhan mu ha ginhawa-baran mu. Sambil in pagsabbut nila sin la ilaha illallah, malawa' na in la ilaha illallah, mahinang da kuman la ilah. La ilah, in maana niya wayruun Tuhan. Na. Lumugay, lumugay, laung niya, la, wayruun. Na di' na kapahaman bang unu in wayruun. In hikatu dayn ha manga hikapagmaksiyat sin muslimin pa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sabab in kawajiban katu'niyu magtaat, iban di' magmaksiyat pa Rasulullah. Mag-ikhtira'. Ha, mag-ikhtira'. Biya' sin upamahan niya, in maana sin mag-ikhtira', maghinang kaw sin kakahinang wala' nahinang sin Rasul. In siya ini al-ikhtira' pag-iyanun. Biya' da sin hinang natu' example. Bang kaw nag-i-school-school, bang laung sin mastal mu 1 plus 1, laung mu equals 0, in ikaw yan, kulangan mu in bayta' sin mastal mu. So, in pangasubu, makapas kaw? In jawab, di'. Di' kaw makapas. Bihadtu ra in hantang sin amu in laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam biya' ini, sa' kulangan mu in bayta' niya. Idhan, makapas kaw ha bayta' sin Rasul? In jawab, di'. Damikkiyan ha magpalabi. Damikkiyan ha mag-ikhtira'. Amu in huminang kaw sin kakahinang, wayruun na nahinang sin Rasul. Jadi, di' sagpila kita maubus. Awn pa. Insya Allah. Na in mag-ikhtira', mataud in huminang kaniya ini. Mataud. Iban mataud in ginisan piyag-ikhtira' sin manga kamusliman ibadat sin wala' na kiyabayta' sin Rasul. In upamahan niya, biya' sin piyaghihinang limabay bulan yaun. Limabay na kita mari Rajab, wayruun pa. Wayruun pa, ha bulan ini. Wayruun pa. 27. Wayruun pa, masi-masi pa. Sabab, In pag-Mi'raj, in pag-Isra, iban sin Mi'raj, kakahinang ini, in pag-celebrate sin Al-Isra wal Mi'raj, kakahinang ini ikhtira', kakahinang ini ba'gu ha agama. Sabab, wayruun nahinang sin Rasul, wayruun nahinang sin manga kasahabatan, damikkiyan din ha manga tabi'in. In pag-ikhtira', in paghinang-hinang sin agama, in paghinang-hinang sin agama, in yari biya' kaw sin sakaula-ula, piyanghimuting mu in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Biya' diin in hantang niya, biya' mu biyaytaan in Rasul sallallahu alayhi wasallam, amu in siya tiyapuk niya in agama, biyayta' kaniya sin Allahu Jalla wa Ala. Idan biya' mu siya, biya' mu in Muhammadun sallallahu alayhi wasallam tiyuhuma, wala' siya nagpasampay risala dayn ha Allahu Jalla wa Ala. Damikkiyan dayn ha manga upamahan niya, paghinang pitu, paghinang 100, paghinang 100, pag-celebrate ha tau miyamatay na. In kakahinang ini manga taymanghud namu' ha agama Islam, wala' nahinang sin Rasul, wala' da isab nahinang sin manga sahaba. Ampa in manga sahaba ridwanullahi alayhim, wayruun dayn ha manga kidjut kahibal sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, malaingkan suwalun nila, asubuhun nila. Bima'na wayruun dayn ha manga ibadat hinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, illa in manga sahabat magtuytuy mangasubu. Bang in kakahinang sin pag-celebrate sin Isra wal Mi'raj, damikkiyan pag-celebrate sin pagmaulud sin Rasul atawa pagmaulid sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, nahinang sin Rasul, nahinang sin sahaba, laung hi Sheikh bin Baz rahimahullah, لنقل. Way pagduwa-ruwa, sumampay mari katu' in suysuy yan. Sa' bisan mu ubusun in manga kakitab-kitaban ahadith, lawagun mu ha kitab As-Sihha, atawa kan ha Sunan, atawa kan ha Musnad, atawa ha Mustakhrajat, atawa Musannif, atawa Musannaf. Di' mu kawakan, yari in manga kitab pagtatakhrijan sin ahadith. Di' mu kawakan in Rasul sallallahu alayhi wasallam nag-celebrate sin manga ini. In pangasubu, nag-mi'raj in Rasul, bunnal nag-mi'raj in Rasul. Nag-Isra iban nag-Mi'raj. Sa' nag-celebrate, way? Wayruun. Tuhan pa in namayta' kātu'niyu bang biya' diin in hantang sin pag-Isra iban sin Mi'raj sin Rasul sallallahu alayhi wasallam ha Suratu Isra. Sa' in pag-celebrate, biya' sin piyaghinang sin kita. Dayn ha agama, in jawab bukun. Idhan ikhtira'. In panghinang-hinang agama, in siya ini maksiyat pa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Manga palanggungan namu' ha agama Islam, tungkaginis ini manga maksiyat, bang mu siya mahinang, bang mu mahinang in maksiyat ini, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, makasud kaw sin narka'. Rasul sallallahu alayhi wasallam, biya' sin biyayta' hi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, فمن أطاعه دخل الجنة ومن عصاه. Hisiyu-siyu magmaksiyat pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, sibu' da in maksiyat mu yan, kulangan mu in hindu' niya, atawa ganapan mu in hindu' niya, atawa maghinang-hinang kaw, laung mu, hindu' dugaing dayn ha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, laung mu in yari agama. Laung sin Sheikh, فمن عصاه دخل النار. In maksiyat yan hikasud sin naggugulal Muslim pa lawm sin narka'. Biya' sin biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, In ummat ku, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, لتفترقن أمتي على 73 فرقة. Tantu-tantu tuud in ummat ku, mapulak sila, mag-iftirak sila, pa 73 firqa. Naam. وواحدة في الجنة و72 في النار. In hambuuk da, in dayn kanila, maka in 73, hambuuk da in kanila ha lawm sin surga', in 72 في النار. Ha lawm sin narka'. In yari hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Laung sin manga sahabat ridwanullahi alayhim, "يا رسول الله، من هم؟" Hisiyu sila ini, amuin makasud pa lawm sin surga'? Al-jamaah. Sila ini manga ahlus sunnah wal jamaah. Manga miyamagad ha bayta' sin Rasul, di' nila kulangan in bayta' sin Rasul, iban di' nila labihan, iban di' sila huminang-hinang sin kakahinang wala' na kiyabayta' sin Rasul. Iban in manga firaq, amuin nagmamaksiyat pa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sibu' da in maksiyat niya yan, maghinang siya, palabihun niya, kulangan niya, atawa maghinang sin wala' na nahinang sin Rasul, in sila ini manga palanggungan namu' ha agama Islam, ha lawm sin narka'. Manga maas namu', manga palanggungan namu' ha agama Islam, in kawajiban katu'niyu magtaat pa Rasulullah, sarta' in di' magmaksiyat kaniya. Awn ini qaida hinang sin manga sila, maray tubtuban natu' na di, amuin ha supaya kaw di' makaguwa', ha supaya kaw di' makahinang sin kakahinang ba'gu, ha supaya kaw di' makahinang maksiyat mawn pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, biya' baktul sin manga kaulamaan sin kita. In ibadat ha antara sin ginhawa-baran mu, qaida ini, qaida malaggu' tuud, amuin guide sin kita ha supaya kita di' makahinang hinang ba'gu, ha supaya kita di' makahinang ibadat sin wala' na nahinang sin Rasul. Laung sin manga kaulamaan sin kita, in ibadat ha antara mu mawn pa Tuhan mu, in yan ibadat, in yan tawagun ibadat. Ibadat ha antara mu iban sin pa Tuhan mu. Biya' sin pagsambahayang. Kan siyu kaw sumambahayang, pakain in sambahayang mu, pa Allahu Jalla wa Ala, idan in ibadat yan antara mu iban pa Tuhan mu, in qaida di, subay awn bayta' sin Allahu Jalla wa Ala, iban sin Rasul niya, ampa kaw manjari huminang. Idan, in katan ibadat ha antara mu mawn pa Allahu Jalla wa Ala, in qaida di, subay awn duun, subay awn dayn ha manga daak sin Tuhan, dayn ha kitab niya, iban sin sunnat niya. Bang in ibadat yan, yadtu in panagnaan. Bang in ibadat yan, ibadat ha antara mu iban sin ginhawa-baran mu, iban marugaing dayn kaymu, sarta' in sawab, in jaza, dayn ha Allahu Jalla wa Ala, in qaida di, manjari kaw huminang sin ibadat yan, subay awn manglang kaniya. Biya' sin pag-inum iban sin pagkaun. In pag-inum, ibadat mu pa ginhawa-baran mu. Damikkiyan in pagkaun, ibadat mu pa ginhawa-baran mu, iban sin parugaing dayn kaymu, biya' sin dumihil kaw sin sadakka kaniya sin pagkaun. Na bang awn dayn ha manga dalil manglang, in tawag kaniya yan, ba in ibadat yan, subay awn dalil manglangi kaniya. In qaida, in biyayta' sin kita ha panagnaan, biya' sin biyaktul sin manga kaulamaan sin kita, الأصل في العبادة التوقيفية, in asal-asal sin ibadat in siya yan, التوقيفية, bima'na, duwaing qaida, الأصل في العبادة المنع, bima'na di' kaw manjari huminang. فلا يشرع منها إلا ما شرعه الله. Damikkiyan in ibadat amu in Hikaruwa biya' sin iyan hi Sheikh Sa'di ha manzuma niya, والأصل في عاداتنا الإباحة حتى يجيء صارف الإباحة. Bima'na, bang in ibadat mu yan, ibadat sin ikaw, iban sin mawn pa ginhawa-baran mu, iban sin marugaing dayn kaymu, subay awn dalil manglangi kaniya. Ampa kaw manjari humundung, huminang kaniya, bima'na in asal-asal sin katan, sin kakahinang sin kita, al-ibaha, manjari kaw huminang, malaingkan bang awn na dayn ha manga dalil manglangi kaniya. Idhan, bang natu' ini kabugbugan, bang natu' ini kiyapahaman, in duwa kaida ini, insya Allah masalamat kitaniyu ha pagtaat, ha pag-agama sin kita, di' kitaniyu biiznillah makapalabi ha manga kakahinang, damikkiyan di' kitaniyu makakulang dayn ha manga kakahinang. Marayaw hati ku, tubtuban namu' na sadja didtu, وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي.